Ka o gabi afanim ni yɛlli kam zaŋ n-dihi a zuɣu ka a suhu niŋ diriti ka mina ta ka kpa kahili maa. All you care is yoli. Ɛɛn, ɛɛn. N yɛli o ko yɛla ka nyuli. Ɛɛn, di ko yɛla ka nyuli. Ŋuni m-mi m puli yɛla. O mi a puli yɛla. O mi a puli yɛla, man mi a puli yɛla. Man pun ni niŋmi ka o ti kana ti niŋdi ma. Amina, Amina Rashida nim daa be Nyam takahi dirili ni diri so takahi. Amina Rashida nim daa be, zuŋɔ Rashida nyɛla paati ta, eh, Magaʒia. O leei Magaʒia, o leei Magaʒia, naa ni zal o shɛli m-bala. Ka n gba leei yili ŋɔ Magaʒia. Man gba nyɛla yili ŋɔ Magaʒia. Paati, pa, paati Magaʒia mini yili Magaʒia maa Magaʒia n-nyɛ ma, o Magaʒia n-nyɛ ma. A maŋ ka a mɛri di. Zom nimaani, nyini, din mali o. Niŋ yɛn paɣila n naba A maŋa ka a mɛri di noli. A takahi nyɛla gba leei paati Magaʒia ka bi saba Maka. Ai, man bi bɔri paati Maka chaɣ bi saba man gari. A ni bi chaŋ Maka ka pa Maka booni mi, Maka sariga Maka maa. booni mi. Maka boya ka a pa sariga maa, takahi diri so. O ʒi binshɛɣu shɛli o ʒiya diri alaha. Alaha maa n-chɛ ka o ku a suhu maa. A suhu na n-kpi n-gari lala. Ee, a ni boli yoli a ni ku nya. Shɛŋa ti yaa niŋ kaya ka a ti yaa deei yoli. Dini m-beni o, dina. Man bi baŋ, man bi baŋ, man bi baŋ. Shɛba Naawuni ni zib a zuɣu. Naawuni ni zib a zuɣu. Ka a ti kahiri ma. Yangoche on the beat. O daya yi kuli yɛli ni zaawuni a kamna o ti mi ni o ko bɛ n dani zaawuni maa ni a kamna zaawuni. Man bi lan yɛra, nyami n naba, nyami n naba. Di zuɣu man di chɛmi. Salima, wula? Yɛtɔɣ shɛli n-shee na n suhu ni ka n fo n-ʒiya maa yɛla, ka sama ŋɔ yɛn tum. Eeh, a zo ka n yɛri maa bibata. Ai, dali maa ni kaman gariti ka kpe bɛ yiŋa ni nti puhi n yikpɛrilan shaara tum. Ka o lee fabiliri bɛ dundɔŋ maa ni buɣim shɛli din beni. Kaman yo yɛtɔɣa o ku zaŋmi suɣir o, ka chɛ o yi bi zaŋ suɣir o wula ka o yɛn niŋ? A ku chaŋ ka chɛ a bihi, o gba mi ku chaŋ ka chɛ o bihi. Yi zaa zaŋla suɣir o ka ʒi n-niŋ wula? N-gbibi yi bihi. Man ni ku yɛli shɛli maa, ka a yi kpɛrila n-dii kabi yi na n-ti ni chɔɣisi. Ni ka n kana ti zaŋ Shaaratu ʒili ni n-tu o. Man yɛli o, Dibata, a nyɛla zaɣ kurili gari ma, a ni kɔhiri binshɛɣu, man bi dari li. A mi ka a niŋdi binshɛɣu maa, man jinjam taŋkɔɣila m-bala, man bi deeri li. Pa lala gba, n ku chɛ n yiŋ yɛla ka kana ni ti baŋ yili shɛli dini. Pa lala m-bala. Pa dayo, mɛ zaŋ a yɛla chɛ ma, n ʒi saha shɛŋa lala bini maa di lan kani, a ni kpalim dinni maa a bi nya a ni guhiguhi ʒiya. Lala bini maa lan kani, zaŋ a yɛla. Wumma. Ai. O kuli kamina n-kani. Kai! O ni kana n-kani, ka o yɛli n yiŋ ni miya ni bɛ yi n yi kana ban yɛli ma ni o kana. Ka n kana ka bɛ ti yɛli, Ɛɛ, nir ni o yi kpɛrilana, kaman yi ti kana. A mi la deei aliheri Man bɔbu ka o kana bɔri. ka dundɔŋ ti duɣimi gbari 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 gbari. Salima, ka n yɛli bɔɣa a niŋdi shɛm maa. Bɔɣa a niŋdi shɛm maa. Zaɣ kurili ŋɔ, bɔ lee bala? Zaɣ kurili pam gari shaara su. Hey! Ka o di lɛbigi, yoo, m baŋ a nyɛ so, m baŋ a ni za shɛli, m baŋ a ni vootiri paati shɛli. Ka n yɛli bɔɣa niŋ shɛm ni o baŋ ni n piila yaɣili ka n bɔhi dini n-nyɛ dini. Dini n-nyɛ dini. Ni m pahirila Shaaratu zuɣu. Ni n yɛli ai. Ka Shaaratu maa ŋuna ka ninsali n-nyɛ o. Ka di a lan yi ku yiŋ n yiŋ n kpɛna yi yiŋa ka yi ti mali taba. Man di gooya. Man di gooya bee man bom dɔɣu n fiɛbi Shaaratu. Ka n yi fiɛbi Shaaratu zuŋɔ pahi a zuɣu ka biɛɣuni bɛ biɛɣu m-beni di bi tu ni ti be lala. A yaɣili. Di tu ni a mali yɛlli kam ka na ti yɛla ka a wum. A yi nyɛ yɛla ka a bi gum biɛɣu ni Yisa mali a ku tooi yɛli ma o. To man di bɛ yɛn yɛla, n di bɛ yɛn yɛla n di yɛn fumi ka a ti wum din doli di nyaaŋa, a mi di wumla a naan galim li. To di zuɣu ka m mi yi chaɣ n daŋ yɛla ka a noli sɔŋ, ka chɛ ma n daa chaŋ yili maa ni ka o niŋ binshɛɣu maa, n ti lan lab ka o pahi li. O ni baŋ ni o nyɛla zaɣ kuri jɛrigu ka nyɛ bi jɛrigu, o ni kɔhiri binshɛɣu maa m bi dari li. Daadama niŋ li mi yaa ka di ti ka anfaani ka ti niŋ chɛli ka pa niŋ nimmohi yaa ni ti bo laɣiri. Ka yin goli pali bala doo maa bo bombo bombo. Ti bɔrila bihi maa biɛhi suŋ ka ban niriba ayi maa ni niŋdi O tim o tiŋkpansi li cham ka ti Yim bi yɛla ni tiŋkpan nyu zabiri ku beni ka chɛ fom nyu zabira. To di zuɣu yim di yɛla ni. To hali a yɛn zabi nyuli maa yaa to kuli lihi maa biɛɣu yi neegi ee kaman ŋɔ yaa kaman tinima. Nɛma ŋɔ ka ti ni mali zabiri nyuli. Zaa. Ŋɔ na ti ʒiya tahiri n-kɔhiri amaŋ tiri dunia nima. A yi biɛɣu kpe daa ni m-bɔhi ŋɔ liɣiri nyɛla ala, ŋɔ liɣiri nyɛla ala ka bɛ wuhira, to dini n-nyɛ nyuli. Nyuli. N zoya o bi wumdi yɛlimaŋli. O bi di zuɣu ni karimi o yiŋ maa ni Ai, ka di kara, di, din di, ka di, o pii ni be yaɣ shɛli ŋɔ maa. Di kara, tɔ ma mi ku pirim o zuɣu yaa n-zo ka chɛ shɛri, dama ti mini o nyɛ bihi yiɣisina. Naawuni ni mali o. Ah, Naawuni ni mali o. Ee, cham ha. N yɛn kpɛla yili ŋɔ maa ni maa, n laɣi bihi m-be bɛ gba sani ka n chani ti Ka bɔ daa ka a yiɣisira? N chandi maa, n lihirila bakɔi ŋɔ ni. Bakɔi ŋɔ ni ka n lihira. Ŋɔ maa ni daŋa. N chɛ ka n chaŋ. Ti doli chaŋ. Chuɣu maa ni kanna maa. Ti doli chaŋ. Ŋɔ yaa ti doli chaŋ n yaa ku deei tɔɣa. Ti doli chaŋ chaaji maa di somi. Soli maa yaa. Ka ti laɣim nɛma maa lu. Ya soli maa yɛltɔɣa shɛm. A yi di lɛbigi hali a laɣiri yiri bi paai, n naan pahi shɛli ka ti chaŋ. N saha ti daya nɛma maa ti yɛn paana di ku saɣisi chuɣu. Dabisi din ka a bɔri ni ti yiɣisi. Alaamishi dali. Ka n kuli dali alaamishi. Ka n kuli ti lihi lihi mali mali laasabu maa din nyɛ shɛli kam ni ti a tibili na. Ok, din nyɛ binshɛɣu a nyin call mi. To Naawuni sɔŋ ti ma. Ami, ami, pahi n suɣiri o maa o mi. Aba, aba, a ti mani hali a ku yɛli ma. Laɣiri bɔbu n niŋ nimmohi ti tinima. Ŋɔ ni ŋuna ti ni tam di yɛla. Di ku suhi Naawuni ti bihi maa ka Naawuni baai ba tin ya. A ti ni tam n chaŋ ti nya bihi bipuɣinsi bee bidibisi ni mɛri ya n vari bɛ manim chani shɛm. Ka yi ni ʒiya gɔ n ʒiya zaŋ chinchin gaba maa niŋ ʒiya tahiri taba. Ya yuuni ŋɔ, a ʒi, bɛ buɣimi tɔ man pun daŋ bolo, a ʒi kusa, a leei sa alibarika. Kusa chanila Makka. Ŋuni n-tahiri o gbarigu la n-tahiri o maa. Eh? Gbarigu maa? Gbarigu maa n-tahiri o maa. Kusa chanila Makka, o gbarigu maa. Binchɛra mali dali. Tuun gɔrinima. Naanzuhi nyɛla di bi dɔni ma buchi di bi ku, di bi ku ma buchi di na bi taɣira lala n na ku bala maa ka n yɛn labina nti yɛla. A nya a ni yɛri shɛm ŋɔ maa yaa, di bi ku a bukaata ŋɔ maa, di ku a bukaata ŋuna, di bi niŋ la a ni bɔri shɛm. To yɛlimaŋli ŋɔ. Ka chɛ man tim na ʒini bi ku bukaata. Di dee n kumi, amaa di dee bee niŋ la a ni bɔri shɛm. To din kuli. A mini daa kana n daa yɛla kpe, yaa kpee maa o daha. Lala. Eh-eh, o di bi dahi ni daa taai shɛli maa di naan ku bukaata ka a nya li. Man daa bi yɛla ya di pala di o gba ni ʒiya maa yoli ka o gbubi yi yidana maa. To di zuɣu yaa, eh, a yi chani ka na bi paai a paɣibu shee, a bi yɛn ni di wuma. Ŋun ka tam ni yi bi zani, di chihiri ka a gba zani. Di zuɣu ka ninkura yɛra ni ŋun zo n-tiligi, ŋun niŋdi kahisa. To di zuɣu yaa, man ŋuna man yi ku kpe yɛlli ni shee nti nya di kpaashee. Shee nti nya di kpaashee. To di zuɣu yɛn labimi n-taai shɛli di je suli. Amiri yɛn ni yɔhi nami, amiri chaɣiri gbaɣa ni yɛn labimi n-taai shɛli ka a zaŋ li kuli ka di ti mooi buɣim ka kpe nyɔhi. A wumya yoo? Ɛhɛin. Di zuɣu ka bɛ booni ma Dagbaŋ Gbaalo maa. A gbaai yoo? Ɛhɛin. Di zuɣu ka bɛ booni ma Dagbaŋ Gbaalo. Ɛhɛin. A yɛn ŋɔ ŋuna wari ŋɔ ti booni mi din daŋ di yuli m bala a ŋɔ yoo ni taai bi yum ma ka di niŋ ka bi niŋ a ni bɔri shɛm maa to din dam ka yɛn zaŋ taai ŋɔ a gbaai yoo. Di deei ka n wuhi a yi ku kuli binshɛɣu kam ni di niŋdimi a wum yoo. A mi kuli niŋ ni a ni yɛlimi din dam, din dam gbunni ka dam saa zuɣu, din dam gbunni ka dam saa zuɣu, din dam gbunni ka dam saa zuɣu, lala bunahi ka niŋ ni a ni bɔri shɛm. A yi ti labi ni a yɛn bela dundodali ŋɔ ni ka niŋ ma kpaliŋga. Saanaro nachimbili daa kana yili ŋɔ yaa, sokam bi booni o di soobuli o ni bo paɣa je shɛm. Yim ka n daa ku tooi bukaata maa. Yim ka n daa ku tooi li. Di zuɣu ŋɔ ŋuna. Di zuɣu zaŋ li kuli. Zaŋ li kuli din dam ka dam saa zuɣu. Yɛn sɔɣimi n-nya Naa Bula ŋmari gɔŋ daa tima li. Ŋmari zuɣu ka bɛ daa booni o paɣa bia ŋmariga. Naa boli o saa zuɣu ka o saɣi tiŋ ka a boli o tiŋ ka o saɣi saa zuɣu. O bukaata bala. To, biba, biba. Oi, ni daa bem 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 ti niŋ ni ti so bulo ka o zaŋ li kpe Kaipuhi tiŋgbani ni. Wusefa daa bi baŋ ni oi ni n-ti deei so bulo gbaali ka o gba guhi o sɔŋ. Naɣila nyin ti a jɛm a Bashara, n kul boma vuri hal ti bom paagi n tiŋgbani ni nti yiini yila ŋahiri ma. Man ku saɣi kara yili ŋɔ ba, a tuma yɛn kara. Man kul ʒila kpe ŋɔ gumbiliya yilinim salima ni ti kul ʒila kpe ka yi paana ti lee yɛn ʒimi ka yi kuli. Man kul bela yili ŋɔ ka a chaŋ a lam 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 chaŋ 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 baŋgɔndanda n-dan chaŋ bɛ kuli tiŋkani tiŋkani nima n-kana ti paai ma dundɔŋ ŋɔ ni. Oo, man bi yɛli ni nyin ni kari ma dundɔŋ, man ni ti kariti a. Man kul yɛn ʒila kpe ŋɔ ka a chaŋ a chandi. Ŋun ka a ŋahira? M be bibata. Ŋun ka a ŋahira? M be bibata. A nyɛ zuŋɔ dabisi. A be wɔriya. Bɔ Naawuni. A nyɛ zuŋɔ dabisi ŋɔ Naawuni zuɣu ka a yi niŋ ma ka m mini a yi bi bu taba ni shiri ka bɔhima. Ka di ala ʒiri. Wula a bɔ ba ba mani. A bɔ ba ba nyini m be bibata. M be bibata nyini. M be bibata nyini wula. A ʒiri Beni nyɛ dini. Ka maani chinchina sɔrita. Wula ka kuma chinchina. A bɔ ma mi yaɣi. N daa mi jilima maa hali ni. Ma daa mi jilima maa hali ni. Tima jilima niŋ maa yɛn niŋ ma shɛm shɛra. Wula. Niŋ maa yɛn niŋ ma shɛm shɛra tima jilima. A ŋmari ʒiri pam. Chana ni maa. Ʒiri. Ʒiri. A kpɛla dundɔŋ ni ka doo zaŋ ma ti a zuɣu. Oi, a maa la shini ni a zama. Naawuni zuɣu a yi zama. A bi bahi ma ka yoli nima. A ni nyɛ ni yɛn tuma tuun shɛli. Din ka a yi tooi niŋ ma. Niŋ maa yɛn niŋ ma. Ma bɛ niŋ shɛm maa yɛn niŋ ma. Wula. Wula. Zama yaa zama. Wula. Yi ŋɔ kɔŋko n-nyɛ doo yini. Ka a bi chɛna. Yi ŋɔ kɔŋko n-nyɛ doo yini. A bi chɛna. A kɔŋ ma nyi taa. Yi ŋɔ ni kuli pa A kɔŋ ma nyi taa. Niriba maa na nyi taa dibata ka dibaanahi ni ayi. A chɛni maa ni. Wula. Wula. N jaa boli ni nyɛ nyini maa. Yɛltɔɣa ni Ba boli ni nyɛ nyini ka yi ku tooi ti nyini taa. Wula. Wula. A ʒini. Zuɣu ayi maa lan bala. Yaa ni la gbana ka n bari a zaŋ niŋ ma suhu. A ku je ku mali yɛltɔɣa ku na nyini nyini nyini. Wula. Bee baa ka bɛ daa zaŋ niŋ n zuɣu. N chana, chani kpe. N kum ni maa. Vum ma. Chana o ni niŋ suhu. Vum ma. N yaɣi puri. Yaa n yaɣi puri. Ŋun bi nya. Ka ti va n zɔr o mi. N zɔr o mi. Oo, a ni yɛli lala, a yɛli niŋ bin nyaŋ ya. Ŋun lala ŋuna n-si ti o, ŋun chɛ ka a ti nyɛ lala ŋuna. A yɛn niŋ ma. Bɔ ka a yɛn niŋ? Nyini bɔ ka a yɛn niŋ? N fiɛbimi maa. A ma ti paai ŋɔ ka a mini a mini a paɣaba zaŋ. Hali hali ku bi viɛli. Di jɛma le shɛli di chɛ ka mina di hali bi viɛla. A hali bi viɛla a maan viɛla la yili ŋɔ ni. Chɛmi maa ni n mi ka tabili dikpuni ya n mi ka tabili dikpuni a chɛni la a chɛni Ko jɛma ye a ku nyɛ yili ŋɔ kpankpa ka kulo. A nyɛ ni nyɛ yili ŋɔ kpankpa ka kulo n gba bi chɛni shɛli. N gba bi chɛni shɛli. A bi chɛni shɛli chɛni la ka gba bi chɛni shɛli. Sani kpe. Zaŋ lɔ ashee. Zaŋ maa lɔ ashee. Munafiki. Fanya. Man ku fa dama ka nin tɔɣa n gɔn nyɛma n ku diri n maŋ fi. Ana nyɛ zuɣu. Man ku kpɛ tabili ka a gbaagi n gbali ni. Man ku yɛn fa. Man la chi sani ni muro kpɛ tabili ka a fiɛbi ma n bi va. Munafiki. Wa ami baŋ ma zaa. Chɛma. Nia ka ku yɛ ma. Chɛma ni ti kpɛ tabili ka o fiɛbi. Naawuni zom biɛla bi mari mari chipa. Bi kula zaa dɔla ti pa wɛjira zuɣu chaŋ yɔrɔ. Bi kula zaa a bi yɛ ti pa wɛjira zuɣu. Wɛjira maa di niŋ la gangani. N niŋ ya. Ka bi zo de fi bi jɛndi bi kunya. N mana kɔŋkɔ ni la jɛ shɛm lala ka daa jɛ ka a ti zuɣu. A ni zaŋ o mana lala ka. A kuli jɛla nyin taa. Lala ka A kuli jɛla nyin taa. Ka a maana ka a diri ma diri o di zuɣu ka zaŋ o kɔŋ maa. Chɛ a maana dibu ka nyɛ nyaa dundɔŋ ŋɔ Amaana kɔŋ maa. Chɛ a maana dibu paɣaba ayi sunsuuni ka nyɛ nyaa dundɔŋ ŋɔ Bia kɔŋ ŋɔ ni maa. kura yi ŋɔ a ku gbaala n gbali ŋɔ n kuli chira ta n ŋmɛ bi yaɣi. Ka ba baanjira ka yɛn damdi. Nyam ʒiri. Ama n ti tu goro ka di kpi. Nyam ʒiri. Yɛlimaŋli n nyɛli. Ka n di vi Yɛlimaŋli n nyɛli. Ka n di vi vi n chaŋ tuuri tima ka bi yɛn ma ni n wɛjira sani ka di kpi. Ka n miri. A ni a nina n bi ne. Wa nina bi A ni yiri n ne. Yɛn farima. A ni dira a nyɛla daa bi ne. A nina ni laba a kpali nyaaŋa ka a bi ne. A ni ma yɛn ni ni lɔɣu. A ni ma tuma ni. Ya a nina bi ne. Ai a pa A ni tuma ma maŋa tuma ni ni tuma lɔɣu. maŋa. A Yɛn gbaala jɛn ma ka bɔ zaa. N bɔŋɔ ni. Nyɛli. Ai man ko gariga chɛmiya ha chɛmiya zɔriya tab kpe i pun bi zɔri fi wuntana na naa sisim maha chɛmiya kpe Na bɔrila kpabiya tab kpe Na bɔrila kpamba ni Ti daa dini ni wuhi shɛli din ka n niŋda. Kpabiya tab Ti daa kpe. dini ni wuhi shɛli din ka n niŋ. N tulila yidan noli. N niŋdi yidan ni bɔri shɛli diro. N N daa daa dini dini ni bɔri shɛli. Ama bi niŋda. Shɛhira fi di yɛri gahiri a bɔɣiri hoo. N gahi bɛ ka a bɔɣiri. N yɛri yɛri n bɛ zɔra. N bɛ zɔra. N yɛri n gahiri a N yɛri bɔɣiri. ma ka di niŋ. Ma gba bɛ n zɔri shɛli. A yaɣila ya. N gba bɛ n zɔri shɛli. To fami. N bɛ yaɣi ti fama. Fami. N bɛ ti fama. Ama bɛ jɛ k'i gubi ma N bɛ ti fama. O yi fama. O yi di tɔŋ fɔ fami. N tɔɣi ya. Fami. Zuwa na baŋ. N Ni ti nyɛma ka a nyɛ ni kuku ka bi taai niŋ jilima. Na waa ka baŋ. Ŋun zaya ŋɔ yaa ka a mali. Shɛhira tu. O baŋ mi maa yi bɛ yili ŋɔ boori ya maa yi kɛrɛ o chaŋ daa o mi ni yi va maa yi ka ŋun yɛn kuya di zuɣu ka o zaŋ mi baŋ ŋɔ. A baŋ ni paɣa yɛn ka k'i va. Yɛn ku chɛ k'i gubi. Ka ka diri ŋɔ Ka daa. yi kuli chɛ ka yili ŋɔ kuli maɣa kuli yɛn. Ni yi kuli chɛ ka yili ŋɔ ka di maɣa kuli niŋda. Di yɛrima lala shɛhira. Ni yi kuli chɛ ka yili ŋɔ maɣa bɔ yɛn niŋ. Di yɛrima lala. Yili yuli ni ʒiɛm li. N laɣiri maa ka yɛn di. Laɣidini. Bakwai din la han daa zaŋ laɣa shɛli duri la maa daa bi bɔri tiŋa. Ka daa yɛma naa ka laɣiri ni n bom ʒiɛri duɣu ka tom dan yuli ka maa daa bi tiŋa dan ka yɛn di. Zuŋɔ ʒii ban ka. A talata din gari la ka a yɛri ŋɔ. Kamani Alabadan daa zaŋ kpambi tuli tana. Alabadan ara ti mali ʒɛri. Aba kpambi tuli daa zaŋ tama abadi ka dini n daa bala ya ka dini n daa bala. Abadi kuliɣiri ka daa zaŋ tama. N ba saa di din su zaŋ tama ka chaŋ n je n je asiri. Ehe kpana tuli shɛli a ni daa deei maa bo liɣiri ka a daa deei maa. N mini alaaba maa a tani maa n bi taai liɣiri amaa talaata dalila bee bondali maa maa zaŋ kpalimli tuhi taa. Din suɣili n lee ŋmana ʒiri deeli bee ka di wuhi bo a yi zaŋ tima kaman chaŋ suɣa man ka liɣiri ho. Chaŋ gari man pun yɛla yɛ liɣiri kansi ni chaŋ ka m mini o ti zaŋ di zaŋ shɛhira ka n bɔra shɛhira ka di niŋ dini liɣiri kan sani o gba yɛ mala liɣiri bakwai dibaa lamba ka a se nyɛ ma ni liɣiri kani ka ŋɔya a mi ma n lan tumla tuma ka a bi tumdi tuma a yaa bi tumdi tuma ka dira a bi tumdi tuma a di bi dira zaŋ ma n liɣiri tima a bi mina a yi da yi ka ka a zaŋ a liɣiri n duɣi o yo nyin deema o bi yo nyin di bɔhi ka ni do so ŋun diri amaana a yi zaŋ tima ka man chaŋ zuŋɔ man ka liɣiri man bi diɛmdi mi ho ka diɛma ka man diɛmda zaŋ tima ka chaŋ n je tɔɣa ka nyin ti na ti deeli ka ti ni niŋ suɣulo n niŋ suɣulo dini n bɔha liɣiri yɛla shɛri ti n je viri ho di kpɛri n yɛla ni n je viri a noli n malisi di di baŋli tɔɣisi di baŋ tɔɣisi mi a dini ŋun mɔ n yɛra shɛm maa n mina yɛtɔɣa nyɛli bee n mina yɛtɔɣa nyɛli n jela n ba saaje zaŋ tima n ba saaje zaŋ tima kala di zuɣu ka a kuma soli a yaa zaŋ tima ka n bɛ yaa naari garigi n je lala ho Shato di chɛ ka zila wula a daa dima zila a mala liɣiri kaman gba sani zuŋɔ n ku ka ni yɛn niŋ shɛm zuŋɔ. To ti ma soli ka n chaŋ a pa shɛli ka n ku na ʒi liɣiri maa a ni taɣi ma niŋ duu ŋɔ ni maa bɔɣa yɛn kɔhi. Ka a zaŋ shɛli tooi ma deei tima ka nyɛ soli yɛla a ti labina. M bi zaŋ liɣiri tooi. Zaŋ tima ku tim ma kaman chaŋ. Ai to ŋɔ yaa to ka bali ma lan nyɛli a bi ŋmaligi ni saha kpunkpanjua a sapira ni. N sa ŋun kpunkpanjua n sapira ni zaŋ tima ka n chaŋ. A bi zo ni to a luhi ka gari. N ba saaja n jɛlli la. A bi to chilim ma ka bi guli ma ni maa n kan. Bi guli o mi n bɛ ba. Bɔri ka a bi gumdi yɛlimaŋli la. So kan gari. N daam so kan gari n yi. N yi kali paai buta ni to a luhi. N yi. Dan katiŋ. N wahi n napɔŋ bili. Naawuni ni bɔhi taba. A mali na shɛli a ni Naa ni labisi na. A bi nyɛla a ninkuhi taba. Niriba kuri bi gari a ni chani shɛm ŋɔ bi chaŋya lala. Amaana n-gbari a maa. A di chɛ amaana maa dibu. N ku nya nachimba di amaana hal ti fama fama a noli. Chɛ daŋmaŋ di nya bɛ lihi ti. Bɛ lihi di nya a ya. Nini ŋɔ a kɔbili ni. A kɔbili ni amaana shɛli o ni diri ma tira. Naawuni yɛn bɔhi a. A ni nyɛla a biɛhigu puuni. Amaa a tuma din kari a naba na, a mi din pun kari ma, a mi niriba ni kurigi gari a mini ban daa yiɣisi na a ni dihiri jaangbee, bɛ dihiri jaangbee, amaana maa n-gbara a maa. Amaana shɛli kam a ni diri ma din yi a niŋgbuna ni, Naawuni ni yihila a niŋgbuna ni, ka naɣilam bi dila wahala yili. Kuriginsim bee doro di pala Mandi amaana, amaana, amaana n-chɛ ka a gba. Dahima, dahima bala. Ka dahima shɛli amaana. To amaa deei n lɛri o ma nyingaŋ. A bi nyari niriba ni diri amaana ka di bela shɛm. Yɛ deei bi lɛri o ma nyingaŋ. Yɛn zaŋ paɣaba ayi na ti be din tɔŋ ni ka ti so ka mɔŋdi so. Din kanna pala din labira. Ŋun mini o bia yɛlli kam yi zina a yɛn niŋ mi. Man yi ku kana ti yɛli yɛltɔɣa shɛli a ni yɛn ma mi ni a ka liɣiri. A ni yɛli ma mi ni a ka liɣiri hankali ni tooi deei li. Ni daa laɣiri n daa bi tiri a liɣiri. Di yɛri ma lala yɛltɔɣa. Di lan kanimi. Yɛltɔɣa biɛla. Di lan kanimi. Amaana m mala bɛ din kani. Di turi ma doli la. A chɛmi n ni tum dola ni ti na da zaŋ ti maa. Ni bɔri shɛli maa a zaŋ mi ti ma. Di tura yi sabara ka bi lihi. A ni bɔri shɛli maa a zaŋ mi ti ma. Di tura yi sabara ka bi lihi. Zaŋ ti ma ka chaŋ. Ni ka tura yi ka bi lihi. Ni tura a daa diri ma a daa bi wumdi nyaɣisim. A daa diri ma a daa bi wumdi nyaɣisim. Ni ka tura yi ka bi lihi. Zuŋɔ a kuna. Ni ka tura yi ka bi lihi ma. Zuŋɔ ni daa bi Shɛhira ti mina yɛltɔɣa n-nyɛli. Man balim daami. Di balim ma, di balim ma, chɛli ma sun yɛltɔɣa ni, di balim ma. Nyini ka a lan balim. Di chuɣu nya. Chɛ ka zuŋɔ n-deeg a Di chuɣu nya. Di chuɣu nya saɣim ma a ni gbungbaŋ viɛlli. Naawuni labisina, Naawuni kpalim mi. Di chuɣu nya saɣim ma kala. Di chuɣu nya saɣim ma kala. Di di niŋla ka o yi ka ni ŋun nyɛ nimmaŋli ka deegi dundɔŋ nyɔri kafu kafu gindi ka gɔhimi ka o siɣiri la. Di chuɣu nya saɣim ma kala. Shiriku laaŋ kurili. Amaana dira. A ni di amaana hali, amaana maa yɛn kuwa. Amaana ŋɔ dini yɛn kua. Maka tuma yi sambani ka bi lima. Yaa amaana ŋɔ yɛn kua. Tuma tɔ ŋɔ. Atuma n dola. Atuma yɛn dola. Man niŋ n maŋ yɛda naɣila a bi tiri ma amaana. Tuma yi sambani amaana dirili ka tahi dirifu. Zunjoma yi. N nyɛ nachimbili paɣasara hali ti zaa ha zuɣu ni ti paligi. Ka lala amaana maa na kuli bi chɛrigi hoo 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 ka tahi dirifu. Fo maa min nachimbihi ti nyɛ amaana dirili amaana diri nyɛ ka bɛ lihi nyɛ ka bɛ lihi fo ŋɔ zaa ti nyɛ nyɛ amaana dirili ŋun kɔri paligi ka o saɣisi a dagi niŋbu ka di nyɛ amaana ka o saɣisi asisi mahili ŋɔ asisi mahili ŋɔ ka paɣa ku ti a duuna ti kparigi yi kaman sabili bɛ a sakaya ni a ka yi ni yɛn yoo n mi yaa naari ka diri yɛltɔɣa n mi yaa naari ka diri yɛltɔɣa n jɛfiri chatu di ne di chatu ne. Amma lɔri n bɛ di yɛli ka baŋ la alaafee maa amma lɔri ka bi to ba. Ibari nyaŋa Di yɛli ka la nyaŋa ŋɔ maa nyaŋa n nyaŋa ka n kom. Ayi ka sabi bɛ sa maa. Ŋɔ n nyaŋa. Ayi na sabi bɛ sa di yɛli. Sabi ma sabili n Ka di nyɛli. laafee Ma sabili maa sabili n nyɛli. Sabili n nyɛli. Fɔ ŋɔ zaa ti nyɛ kɔb piɛla ŋun ku tooi niŋ adalci o tili na hali ti niŋ ninvuɣugu ka a paligi furr n ŋɔ. Ani ma bɛ ma bɛ lɛha ho. Nyin ka bɛ lihi ka mani. Bi gulomi bi chani meeting maa bi gulomi. A ti Kana yɛli. dun mana yɛltɔɣa nyɛli. Mana dili nyɛli. Ka ale bɔ. Hey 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 naa mi o sabili nyɛli. O bi baari ŋɔ man bɔhira. Ti chɛ ka n yɛrɛ. Man kari nyam o bi baari ŋɔ. Man kari nyam. A ti zɔrɔ n bala. Man kari nyam o bi baari ŋɔ. Ko so ka yɛrɛ ka di be. A ti zɔrɔ n bala. A ti zɔrɔ n bala ka minɛ o mali ta ka di biɛla ka n yɛrɛ ka di zaba. Wula ka yɛn tuo ka di biɛla. Di di kpalim dundɔŋ ni. Ka a piri ni nyama ka a turi ma. A A piri ni kɔhima nyama. gili fɔŋ ŋɔ zaa ha gari lala. Ba ti di yɛn ni chɛ ka di kpalim dundɔŋ ni. Ka di pun bɛ niriba yɛn ni dundɔna ni la. Di pun bɛ niriba duri ni bi dundɔna ni la. Bin lihi ma a minɛ o ku kɔhima. People. Maa yiŋ maa gbiri ŋuna bɛ o. Alhamdulillah n. To. A bɔhiri yili ŋɔ paɣaba yɛla. Yili ŋɔ paɣaba maa bɛ mali alaafee. Ka amaa gom kama. Ai. N zali ka di nyɛ wula. Biɛɣu ku nyɛ n yili ŋɔ ŋmanila daa. Zaba. Zabili n ku yɛn nyɛla asiba hali wuntaŋ ni ni yuŋ. To hali yuŋ ti zuɣu bɛ mi niŋ zabili n dɔŋ ŋɔ ka di nyɛla ka binshaɣu ti zaa di ku lihiri tuuri shɛli maa. N dila a ni yɛri a yɛltɔɣa maa shɛm man na bi baŋ. Di tuna a baŋ. Ma dee pɔi ka a amiliya ŋɔ ti naan boona. Bibata mi o daa pun ku malila lala fatina. Di zuɣu o kuli paana. O lahi zaŋmi tuɣi. Ŋuna ŋun bindi zabili maa a mi ku tooi yɛli ni nyin ŋɔ nyini n yiɣisirili kamani niriba ayi ni yɛn zabira ka a zaɣila a kaya maa nyin boonfiri maa a ku tooi yɛlli dundɔŋ a yɛlli ni taali. N biɛli ka di ala bɔri ni a yɛma ni bibata hali maa dina bi taɣi. Ai, ka di taɣiya ka di bɛ Dina bi taɣi hali ni zuŋɔ. Ai, n biɛli Naawuni zuɣu man tooi yɛ ashini. Ashini la bibata. A nyɛ Bihi ni bɛni maa. Bihi ni bɛni a zaŋ paɣa na ka yi ti dɔɣi bihi. Yɛltɔɣa shɛŋa bɛni shɛli a kuli niŋ la To ŋun mi ŋun o ni kahi n kalima ka di di kpɛhirila ŋun yɔɣu pahira. To a ni bi tooi yɛro maa a di boli ma na ka n di boli o na ti zaŋ o ʒili kpɛri yɛro n ŋɔ di bi taɣi. Wai, ŋuni? Bibata, a ni tooi toogi o? Ai, n biɛli, ai, kai. Tini, ai, o bɛ duu. O bɛ. O bɛ duu. Bibata! People. Bibata! People. Ai. To a yaa n duɣi yili ŋɔ. Kpam ka a yaa kpaani n buɣim ni maa. Man, kum, n ku paai suɣili ka o kana. La. Ai. To maa nyɛ o nyɔri yim yim shɛm. To yɛltɔɣa bela di ni. Ai, di ka bukaata. Ni wula? Wula ka o bɔra n bala? A biɛli buɣim ni. Wula n ku ka o bɔra? Mali zani na ŋɔ. Wula yɛltɔɣa n bala? Ni kana kam biɛli ti zaŋ yɛltɔɣa shɛli zaŋ ti ŋɔ maa, zom ti Duuma Naawuni, a ku pola Naawuni ni dundɔŋ ŋɔ di ku tooi ku maabu. Din ka o yɛri maa, ni o ku yi sambani nti kpɛri o, o suhu ku ŋoorimi. Ni o ku yi asibasi wuntaŋ ni yuŋ, dundɔŋ ŋɔ ku nyɛla yeyeyeye, yeyeye, ka somi ni nyini. Yɛli nyɛ yeye, n be ye ka de ka so ŋuna. Ai, n be a yɛltɔɣa maa ku wurim ni ŋuna, ŋɔri ŋɔri ka so zobo. Di zuɣu ka nya yaa ku foma ka n yɛl o maa. Di zuɣu mani yɛra ŋɔ maa, a nya a bi taɣi, a nya a bi taɣi, Naawuni zuɣu a yɛn yimi ka chɛ yili ŋɔ. A ku nya a zapiɛla dundɔŋ ŋɔ puuni. Ɛhɛn. A di bi yɛli ka a lara, lari ŋɔ di ka bukaata man sani. Ai. Oi. Naawuni zuɣu yɛtɔɣa ka n yɛli. Di pa doo yili zuɣu. Ŋun ka yɛri lala, a ku tooi boli ma na ni a ti yɛli ma a yuli n-chaŋ chaŋ chaŋ ka a dundɔŋ nyaŋa ka a chaŋ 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 n-kpe nayili ŋɔ. A ni daa kpuɣi zilatali, a ni daa be zilatali daa bi yi ka chɛ a. A mali paɣa a yiɣi dundɔŋ ni. Naawuni daa bi ʒili ba. Som a noli. Som a noli. Di kɔhi ma ti o ka o zaŋ o jaaja kum n-kana ti ʒini ni o yɛli ma. Yuli ni viɛnyɛliŋga. Yuli ni viɛnyɛliŋga. Yuli ni viɛnyɛliŋga. Yaɣa paali. Yuli ni viɛnyɛliŋga. Zila ka daa bi chaŋ. A ma paɣa yaŋ ka di mali maa mali ka ti yihiri man yili ŋɔ. A pɔri pam paɣa tali zuɣu ka a kpee ni a yihi maa nini. Nyini a yira m-bala. Nyama noo noo bi niŋ binshɛɣu bi ti yɛri o kɔbiga a biɛli ŋun ku ʒiya ŋɔ o bi tooi niŋ o bi niŋ ma binshɛɣu bi ti yɛri mi. M biɛli nyama. To di zuɣu n mira. M biɛli nyama a nyɛ a paɣa ŋɔ. Ni di nahi shɛli kam ka a lan kpɛna yili ŋɔ ti yɛli ma ni m bi nya wumsibu, m ma ka a tuma, m mira chɛ ka di zani a tariga. Yɛlima hoo m ba Saaje, ni nyɛ paɣa so naa zuɣu m mi lan tooi ti tab na. M mi lan ku tooi fa shee jɛn ya. N kul mi lan ni tooi fa. Yɛ a bi bili zani mi lan ni tooi fa. Amma ni ku yɛ shɛm alaka i ti labina n biɛli Naawuni zuɣu ka paɣa o niŋ ni niŋsim shɛli o niŋ yi n biɛli n biɛli yi ti labina ka paɣa ŋɔ ka o na ti bɛ shuri jima yi Naawuni zuɣu paɣa ŋɔ nyɛ yɛlli chɛ ka o baŋ a bɔbi ni Naawuni zuɣu wahala kam n daa diya a bɔbi ni Naawuni zuɣu ni daa niŋ maa Yiŋ daa daba kpɛ ka bɛ naa ba kpɛm biɛla hali kariga ni ka ti daa chaŋ ti bɔha. Ka bɛ daa zaŋ kuli bɔhi. Nyini zaŋ ma ti o. To gbaama. O mi ku tooi niŋ ma binshɛɣu. M ba jɛrigu o ni kuli ma. Oi! Di bɛ ka n ti zuɣu maa ni ŋun bɔŋɔ nyɛ ma hoo. An daa Yaa kuli ma. An daa yɛn kpɛla yili ŋɔ. Ŋun daa lee ku zaa Ŋun kɔbi ni. Ŋuni. M ba jɛrigu o ni naa n-ti shee. Dibata, o ni yɛli ka a nyɛ. Nyɔ nyɔ yɛ ka di nyɛ. Din ka ti yɛri ŋɔ maa, a yi zaŋ a nuzaa tiri a yaŋ, a ni ti bɔri ni a zaŋ a nudirigu tiri ka di yɛn ku. Yɛn kpali gbaŋ lan kpɛma, a ni zona ti yɛli ni bɛ yɛn malila kuli maa, n kana ti dɔni ka kuli maa mali o maa. Dɔhi naai ŋɔ ni daa lu ka m boli, yi daa bi chaŋ ti yɛli guma naa ni di paɣ bia n-nyɛ ma, bɛ di zaŋ dɔhi naai ŋɔ ti ma. A yi nya o, dabba bi. A maraba. Nyaba. Na yiŋnima. Na. Ti dabisa ayi. Na. So jɛlinsi. Na. Na. O nyaba. Lalaŋ daba n yaa kuli ŋmɛmi yoona. Yɛn kana ti dee. M puhili dama di niŋ dabaayi ka ti nya taba. Alaafee. Wai, a ni daa yɛli ma m bini la, ma dee nimmɔhi daa bala. Di dee ka a ni daa pun yɛli ma la. Di ku bukaata amaa di na kuli bi niŋ ni bɔri li shɛm. To din lahi labisi ma ŋɔ maa na, n yaba Naa N-deei suhu di chɛ ka a nyee nyɔri ma. Di taɣiya biɛla amaa n lee ku bomi ni di taɣi viɛnyɛliŋga ti ma. Biba. Naam. N tɛha ni n ʒiya ŋɔ Dagbaŋ bɔba ni yaɣa zaa n naan tooi yɛli ni dunia zaa gba bɛ mi n yɛtɔɣa. N yaba lala n-nyɛ li. Bɛ mi n yɛtɔɣa. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu ka n yuya ka boli naai. Yuya maa di ka boli naai. To amaa n kuli yɛli maa ninsali ŋuna a yi kuli deera a ku deeri n labiri deera bukaata ŋun bi deeri saɣira di zuɣu nyee ku nyɔna bɛ ka laa n yi zaŋ taai ka ti kani a nyɔ ŋɔ so yi bɔri a gba ku tooi to di zuɣu nyee ku nyɔna. A ni yɛli maa. Ni ku kana maa ŋɔri ŋɔ n ku kamina ni yaa. N ku bɔrimi ni a suhu ku paligi viɛnyɛliŋga ka n gba chaŋ ti deegi suhupiɛlli n-yɛba di zuɣu ku deei ŋ-ŋɔ ka ku chɛ ka di lu viɛnyɛliŋga tiŋa. To ku zaŋ sɔŋ, zaŋ sɔŋ bɛ sani. Din yɛn chɛ ka n chaŋ ti ti tuma ka di viɛli viɛnyɛliŋga. N ku bom ni di viɛligi viɛnyɛliŋga. O ku lahi zani ma n-ti yɛn neegi o ka di nyɛla nimbɔɣu ni ka o lihira ka labala lura din ka ku bɔri. A bi nyɛ li maa domin di a ni kana shɛm ŋɔ maa pumpɔŋɔ a kana ni yaa pam a kana ni yaa pam di zuɣu ni yɛn ti a bukaata shɛli ŋɔ maa lala bukaata ŋɔ maa a gba yi wum di yuli a suhu ni paligi domin bukaata shɛli ni yɛn ti a ŋɔ maa Di yuli m-booni kpakuli tɔbu dali, ŋun ku o yɛlli nyari o yɛlli. Kpuli tɔbbihi ka mali tiri biba ŋɔ. Kpuli tɔbbihi ka mali tiri biba ŋɔ. Ka kpuli tɔbbihi ka mali tiri biba ŋɔ. Ni o guli o asiba wuntaŋ ni ni yuŋ. Di ka taali, ka taali. Di nyaaŋa lan ka bukaata shɛli ka n ni zaŋ labi na. N yaba ka yaɣa yɛn niŋ n yi kuli paai luɣili kam ni tooi. Luɣili a duu luɣili kam. A duu luɣili kam. Hali a baaji ŋɔ ni n tooi be di ni. Wai baaji ŋɔ ŋɔ nyaɣiri. To. Ni bɔri di kpɛhi. N yaba n paai. To. To. Din ŋɔ din nyɛ la ni paai To. ni bo soli To. n labi yiŋ. Biba. Biba. N ya paɣa yuli ka a mali maa. Lala. Di zuɣu ka a ku, di zuɣu ka ya yɛn nyɛ bi nyɔna maa. N paɣiya. Ŋun ku dɔɣi ma yuli m-bala. Lala. N paɣiya. Ni labi yiŋ. To. To. Amma kpiya dagora voya. Ya niŋ yi ma yɛli. Paɣa bɔyi ku nyɛ yino. Bɛ ku taai bukaata dabaayi dabaata a yi labina di bi niŋ. Ka n taɣi ŋɔ di bi niŋ. Ka ŋɔri ŋɔ ŋuna. Di niŋ niŋ lan labi niŋ lan labi niŋ pa. Bukaata o bɛn zaŋ li ti ma. N bi nya gbala ni zaa n dili kpi ka di labina. N labili n labili je. Ashe ti yaannim yɛn ku ŋmanila bɛ ni yɛn piɛ so bahina ka n ti zaŋ daag o ka ni ku zaŋ daagi shɛli. Tu zaŋ chaŋ ti wali ti ma. Paɣa yi yuli ka o kpɛri Dagban dabba ti yaɣi, n ŋɔ maa bukaata ka bɛ mali daar o. Gentle Boy, the youngest producer.